Pemkab Buleleng kaanggenin bagian humas miwah protokol ngamargiang program Universal Health Coverage nyantos 100%. Pemerintah Kabupaten Buleleng pacang nyiagayang anggaran kantos 29 miliar rupiah ring APBD Perubahan Buleleng warsa 2019. Parindikan punika kabaosang langsung olih Wakil Bupati Buleleng I Nyoman Sucidra. Panincapang anggaran kaaptiang sida ngwantu 19.307 krama Buleleng sane durung kabuatang Jaminan Kesehatan Nasional Kartu Indonesia Sehat. Anggaran sane jagi kasiagayang munggah ring APBD Perubahan warsa 2019. Manut punika kaaptiang ring suang-suang krama sane sampun munggah ring pusat data, yadiastun durung madue Kartu Indonesia Sehat, sida antuk ngamolihang ayahan ring rumah sakit sane sampun katunjuk saha sane sampun nyarengang BPJS Kesehatan. Asapunika taler rauh mangkin kantun ngeniang krama sane durung kabuatang ring pusat data, santukan pusat data sane munggah ring BPJS Pusat miwah Pemkab Buleleng ngawigunayang data saking Badan Pusat Statistik, nenten data real saking Disdukcapil Buleleng. Kita merancang UHC 100%. UHC 100% di Kabupaten Buleleng. Di 2019. Di perubahan ini. Merancang. Dan 2020 pun atas petunjuk Bapak Bupati juga kita rancang untuk 100%. Jadi tidak ada lagi 95, 97, jadi 100%. Berarti tambahan, tambahan lagi. Ada tambahan anggaran. Artinya begini, jadi setiap masyarakat kabupaten, penduduk Kabupaten Buleleng yang ber-KTP Kabupaten Buleleng itu yang sudah terdata di database kami itu, walaupun belum mempunyai kartu KIS atau BPJS, itu berhak mendapatkan pelayanan di rumah sakit umum yang sudah ditunjuk, yang sudah bekerja sama dengan BPJS. Artinya, dengan Pergub juga yang dipayungi dengan Pergub 104/2018, setiap rumah sakit umum daerah, rumah sakit swasta itu berhak menerima pasien BPJS. Ring Kabupaten Buleleng akehnyane peserta JKN nyantos 799.853 angga utawi 97,58%. Tiosan ring punika akeh krama sane durung dados peserta JKN kantos 19.807 angga utawi 2,42% antuk warsa sane mangkin. Komang Yuda, Bali TV.